Tin Deic Douh 18 zaang, gu'nguaaic nzaangc hlo nyei. Tin-Hungh laengz bun dauh dorn, Apc^laa^ham caux Saalaa. Da'yietv yiemc. Apc^laa^ham yiem Makv^le nyei domh mba'ong zuei ndiangx-lomc zueiz jienv ndopv-liuh gaengh ndaangc. Lungh hnoi zanc gauh yuoqv jiex nyei ziangh hoc, Ziouv hinc cuotv bun ninh buatc. Da'nyeic yiemc. Apc^laa^ham cau hmien buatc buo dauh m'jangc dorn souv jienv wuov. Ninh yietv buatc ziouc yiem ndopv-liuh tiux mingh zipv yaac puoqv njiec ndau. Da'faam yiemc. Ninh gorngv, Yie nyei Ziouv aac, se gorngv ziux meih buatc yie horpc meih nyei hnyouv nor, maiv dungx baeng zaqc nyei jiex yie. Meih nyei bou nyei gaengh ndaangc. Yie ziouc dorh deix wuom daaih bun meih mbuo nzaaux, zaux aengx yiem naaiv ndiangx-gorn hitv dangh kuonx. Yie mingh lorz deix baav ga'naaiv bun meih mbuo nyanc, tengx meih mbuo maaih deix qaqv, aengx yangh jauv mingh meih mbuo taux meih mbuo nyei bou naaiv daaih aqv. Ninh mbuo dau, Longx aqv. Gunv ziux meih nyei waac zoux. Apc^laa^ham gaanv jienv bieqc ndopv-liuh mbuox Saalaa, Gaanv siepv deix zorqv yietc tongv mbuonx-muonc caix daaih zoux njuov. Gorngv liuz, Apc^laa^ham tiux mingh ngongh guanh wuov zorqv dauh ngongh dorn lunx nyei, junc nyei, bun bou. Bou ziouc gaanv liuc leiz. Apc^laa^ham zorqv naaiv deix ngongh nyorx hmei caux ngongh nyorx aengx caux liuc leiz ziangx nyei ngongh orv. 22 wuov pin. Mbenc ninh mbuo buo dauh nyanc wuov zanc, ninh ganh aeqv, souv jienv ndiangx ga'ndiev ninh mbuo nyei ga'hlen. 9 yiemc. Wuov zanc, wuov deix mienh naaic Apc^laa^ham, Meih nyei auv, Saalaa, yiem haaix? Apc^laa^ham dau, Yiem wuov ndopv-liuh gu'nyuoz. 10 yiemc. Wuov deix buo dauh mienh maaih dauh gorngv, Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc, yie zungv aengx nzuonx taux naaiv. Taux wuov zanc, meih nyei auv, Saalaa, ziouc duqv dauh dorn daaih aqv. Saalaa yiem ninh mbuo nqa'haav nqaang ndopv-liuh gaengh ndaangc muangx. 12 yiemc, 11 yiemc. Apc^laa^ham mbuo i hmuangv zungv gox haic aqv. Saalaa nyei sin yaac nqaai mi'aqv. 12 yiemc. Saalaa yiem hnyouv yietc binc jatv yietc binc hnamv, Yie gox nzengc aqv. Yie nyei nqox yaac gox haic aqv. Yie corc aengx haih a'hneiv yie nyei nqox fai? 13 yiemc. Ziouv naaic Apc^laa^ham, Saalaa weic haaix diuc jatv yaac gorngv, Yie ndongc naaiv gox za'gengh haih maaih gu'nguaaz nyei nor? 14 yiemc. Maiv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqv. Ziouv maiv haih zoux. Da'nyeic hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc yie aengx nzuonx daaih taux wuov zanc, Saalaa ziouc duqv dauh dorn daaih aqv. 15 yiemc. Saalaa gamh nziex nyei maiv laengz ninh jatv. Ninh gorngv, Yie maiv jatv niaa. Ziouv gorngv, Meih za'gengh jatv nyei.